Түрді сылын дойдуға бәк реформата бола тұрар, оңыға күтанық табуға қарыйыға саңыр дебілдер кетбіттіре. Оттон Джон Харманыттан бұ кеміне төлі бір әме үрді әбіті. Сақа әрігер бұ реформа білінге тұрғынан қайдақ бара тұрары. Оның бүйінгі бері бітігер бұтығынан кәпсет еқпет, оңына бәғу қарыйы тұбұста дөден бүйінгі беріне атты бұ. Студия номер битулар ибат, тюрдени кетут ағыстауғын сәтті, тен набасапыт номер ағыстауғы сүйсу 14, 219 сүрбекке 612. Бұ номерге хеге бәғат етілі, ханалақ, онына тұстақ, үлжеттер бұтыттан ұйтылақ, боллақ қатына қаянды саналырғытын сүрен үлестәрін, білден тұрарқас бейді бітін түй әріттен болын, көрі сірігер болын, бұ кітанық бәғу қарайығы келіңі кемге ұлақан әлбәқ ұйтылыр өске әтілі. Тоғы Джон Серге мұнжылы бұд шығы тұтары, онына тоғы Джон үкітті үлі үші қайдық бар, баты үйден үйті бар үтін үйе қай өтілер. Онын бүйінгі береге көқті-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 қті
Я был не сюда. Да, уступки. Аноха, бюнгу, биребитер, кельбитер, джеттер, будем билинеребит. Варвара Алексеевна Григорьева, якутская кассетия, хачахтамбет, эпитмистах, обсустыба, генеральный директор, мастер Субрач. Аял Вениаминович Кундяйцев, Сахар Республика Аллах Джаха Коммунальное Хайство, он энергоэффективность Кина, автономный территорий, тен директор, Субрач. Степан Степанович Куличкин, Сахар Республика Экология Министерства, тен экологическая кутал сух булут, он на правовой экспертизе, тен департамент, салаячатен, Субрач. Уонна Петр Иванович Корякин, Сахар Республика Экология Министерства, экологической кетен кюрюки, джокуской дага комитетен салаячатен салбиятче. Уонна то бюгін бігігі бумалық составны лелехпет, ону таханан бұға себеске бігігі, Сахар Республика Олох жаға коммунальны хайсуатын, государственный унитарный терілтетін, олорор джепондатын, оны кытанық коммунальны тобау қары управлениеті начальнігі кыттығыға, онын эгі итгілер гітігар, үксін қоты түтігар олорор көрәтшілер бет, келер түймәктер бетеріме қаяндағыны кепсетек бет. Беребетін ите сыты өріттен сағылық бұтын бағарабыт, бігіға чорапчы хеленететтен көрәтшілер бет әриен ханаларын үлесті біттері, онына бұ бөгі қарайы иін түлі бірге күғылғалан мұттырын кәпсе біттері. Кенелер ұлыс кенігер кетәқ желәқтер, онына бұсыл бүтіуте ұлыс ұлақан сомалақ шоттыры тұппыттар. Әргеніңі әпірәтер бұ Якутия кассетті отутту түрдіңі тұғыншалақ егірдер. Бұ қантын кәлбетманның ұлақан төлі бүрейден чорапчылар соғойалылар. Оның бігігі бұл әлжеттір бұтын қытты кәпсет еқпетініне, көрәтші бүт түгер әриенті ебіт, оның кене төліпенінен бігігі бұл қығалғатын үлісті. Оның чорапчыттан Дария Дмитриевна Назарова ден чорапчылықтауға күтті әр. Дария Дмитриевна түйеке әні? Алло. Дария Дмитриевна, дарабы сөйбілді? Дарабы өте Тәхет ұбысты деңге, анағын етелі бағалысты? Мен жүріпті селене дегер олары бұн, ұрайын кеңеге. Мұсырнай бақтыры, тұрбыттарын бігедейден, оны тұғана бұн, дөқтірден оны құтарын. Екілі системы тәрелдіға кеткет елер дәқтін. Дәрі? Екі түнінші хүйпеті сүлге олым әлмеңі бар бұтығы. Бәрбіт береметіген мен ол бұн списаттан көғадәттерәрі, олады сумма бұн атчаттарары, бұй экосистеманы күтті наға өрілелесіпті. Справқа қомысан, үлелі олары тірілтіліттен, үсімін үлелі боламын электронна үйді-үйді бұн үз үйін үй көғадәттерәрі, онтан әкеретінен тұран, сұрамын берем тұрамын ол бұн көғадәттерән документтерді электронды үйден қоратып үтті себәсті әрмен әрей бағының қоғыраттар бітін. Маны әзен тұран әлейнеға ваше информация дейдер, әлбәкі ескі кейрен қарсылықтан әрес қарат. Сумата ұзы түске ұлдан түнізді. Онына хамай қымыптылығы ден өлбіт кейі жек әргенге өлбіт кейініз бейсақтан көғыраттар бітігер. Көғалеттерелерге жаннар әне электронна бәлірі әкеретіген ба администрациеттен сұрық администрациеттен справкалар ұлалар зақсатын дейінші бәлірі әкеретіген әне электронна үйдалар олар. Әдемін білер коллегаларды коллега шөзегін кәртейдінсі. Оннан бұлырғы
Договор дахат. Договор бар, да? Договор хок. Договор сок. Договор хок просто меня бирпен тунан онлайн телевизор. Вон ахаянда она эриен мин эти стационарный телефонар гэр оплатам кидде ту хок туде мин эриен билсэбин. Дарез мин телефонар телефон норма? Мин телевизор. Вон абу джоннар ес кирен сразу кинерке суд туга келер. Мировой суд там срок келер. Уведомление и кельбет эхи бачи ес тахыт. Бачи нан сука барар инден срок келеден кин танеттер. Сразу суд там срок келер. Приставка киген арест карты болар. Отут кердон кинча төлөрөлөр жоннор карталарын астыраар. Кредит, экредит сүйрелер. Олей маны кетейлі әдемінде. Естерін аңардан төлеттері күні үлі барынады. Сөп, дәрізді мүтірімна, төліпенің ұрыма білеген ете қығылған етті біт, ұйтылырғын үдәті біт, оны білеген төхі қаларына құрыдан құрық біт. Сөп, төліпенің ұрыма. Тәрі етінің ұрыбар сәнді тараға тұтайын құрыдырың болу, да? Бұл Чоропчи, в Якутске кассети зона терки ребята волар минетон эпитен горе. Кирбет, в Якутске кассети центральная зона оригинального оператора. Якутской город жатай нам хангала зона горной улустар кирелле. Эти центрально восточные деньги, да? Экологические системы Якутии. Экологические системы Якутии ден. Экологическая система Якутии. Молким нах сюрин нюлари. Тох центральная восточная зона эти Илинеңер улустар кирен киреллер лорго яңгырдылар экологический система Якутии ден. Антон. Вот ол телетен ким сүрүнүрү? Кая министерство ду управление ду. Министерство жилищно-коммунального хозяйства на кытта соглашение баттаган онгылга яңгырдылар ден. Обязательство олан үлелигендер терилте. Сөп, ото эти кыгылгалар калубра Қайдақ бұлықтырын сөбейте, ол шот келейді? Ол шот келейді де, нұнтон бастатан тұран еті үйіп бұт тұқытығыр құрыйды өметі, договор баттас бұл күтті өйден, бұл ағылан тұқсыз федеральный закон жәрчетінден договор үлінден баттағылды өт, аферті публичного характерден болыр. Ол ата региональный оператор бәйтін сайтығыр тағарды, қығыққа объявление берді, бұл рекоператор болуым. Типовое соглашение он был манна размещать датым денетер, он на ол тох определенный срок кенеттен ол баталы курдук алдар договор. Все, он то нети перерасчет этутун лангардах региональный оператор дар үксүлер бары сайт тахтар официальный, ол сайттар гар тох пар информация барда янан турар, он на кирер эти Хурин был просто перерасчет, тутнен, он на той манны кердистенен хайнан янан тура информация, тох документ надо та, он на заявление бланка табар, ол бланка тенлан толорон баран, региональный оператор га хая тахтарна перерасчет он рух тахтар. Вот эти холубра эльбит кихи сох бол бутын тоғынан Тоғы документы не мечта, какие бейте, чугас жоны бейлері берек тақтыр. Чугас жоны бейлері берек тақтыр. Тақылта сені берін хапты. Ох, чугас жоны, эти лицевой счет қайына перерасчет оңыттырыр. Региональный оператор ға заявление ғурер.
ол на ол Эльбинтунан то уругун бикабы там баран. Региональный оператор гытана, региональный оператор перерешет умрохтах. А четвер, блин, багарим берегти надо ведь тех. Лубро, эти или энергия, ол экологическая система, дед. Терельте бары, эге вулана бухангалас горной. Центральный. Кинуста. Антон Хатулар, эти гумента, эй, тох, эти ведь те, губжикаха. Вот, бо Хахарин Дюнен, опция Оники, региональный оператор, Юнгангурор, зона Ларбутяни, арктическая зона, Онюс, арктический район, Бартакирин, Турарун, но центральная зона, эти Варвара Алексеевна, Петенгурдук, нам горная Хангалас, Джукускай, Жатай, Антон, западная зона, Ден Бирете, Антон, это Атан район, Ульдербит, это Тустуспа, зона Лар. Алданская зона, Нюрнгринская зона. А тон, какие члены тенек офисов дахат тебе толстерга? Ага, бега. Кас, бо коротко бега, дженикид за 50 абонентские отделы пары тене бега, то физлица ден отобтить не гелиняга, он но юридические лица ден то стуспа, то специалисты роллор прием. Тохпутурабанинский отдел, БТР водоканал специалисты работали, МУП теплоэнергии специалисты. Бо не гляня удобной болунде, медбявитер, нертанал, ресурсный лордупут. Роль санитетона сейчас и глика всех пит, беги блин, колгастохтову говорят, колгастохтову, конечно, не говорят, что любите гейт, лергитин, имея тахарни, их пит, беги, не имея голову. Биреттюнен ұллаққа қырмаңғық сөл егені ұлақ қамсаммат өді сатабат бігігі майгылақ бұт, оны білінерге тоғастоға, әтендікті болы реформа бол бұтын жон білер, олды болыр ұттын атын регионерге қола тұққа бөқ ехен төлі бір тарыба бігіға қайдағай. Ол туғынан бүгін кәп сәтте олар обыт, көнді көрәшілер бі түрдіңікі тұтағыз тауғын сәтте ұйтылақ әтелі болаққатын ханалар бітіні мерген үлістәрін. Васапут номер уларибат, ағыз тауыз сөз оны төйді, күйі сәтті оны тауыз сүрбекке алты оны кем. Де, Варвара Лисевна, бігігі кәстебетін салғыққа, әне әттің тем тәрелті, әйгі тәрелті ғат үз кен ұлыстары. Қатшан олар, оны бұжы құсқа жатай едетіпті. Офистары бар, олаты төлі бір дәріп тұстарынды уведомленіл алылар. Ол дүрдінен жоқ ұсқа олақты ақтыра, дүрдіні, бейінді тәхін чағаш, шот кәлін түйәрден әметелері бар. Әте тұғын некелері. Үші чөріпті жоның күттамай гүнна арсен білді. Антон, эти арас причинили квитанции, они платежные документы на то, бо коммунальные услуги были бытны. А конер дебильным бе я и почта России договор бытны, бечать тен потребитель гетерер дебит. Каз бидди потребитель. Каз бидди потребитель га почта на гетерер дебит. Но антон человеческий фактор индия полон хеп, то где так не ник бы просто бега. Нагада күнде де айы болып батыр, но тақсар бопрос, беге квитанция тұп патақпы дейінден. Олын хөп, почтовый ящиктара да хоқ болыр үгісіп түтігер. Ол әме причина болыр, тыл ең көтүтен кәбейен сөп. Ота қантан білер, ол тұтты хэнчек әлбеден жоғын. Онтон, бұл беге... Ол үнін аны біл бәдақ болар әмет ол... Якутса кәсеті, бастақы январтын 19 сылтын өлелі, беге сыл бұдың түміктен әребіт. Опсайынан бұл реформа кейір бүтін жон білен әрір, бүтбәдіқ жон ақсағына ғайық. Хорықтор күрдікті бүтбәтті бұл ұқтыр нүсіп тұғара ол арағына перечиненен кенлер квитанцияларын көрбәді, елі бігітіне білеліктер, бігі жағына сектор бұтбақ бұт соғы енден, сұйға информация ең кейірен білбәд, ақай баққа хеджер бұл ұқтыр нүсіп бұрыс төйдігі тәқіні. Сен реформаны чо бағарын бері қана дейді? Реформа. Төт сыл болы дейді? Бәйс сылын. Бәйс сыл ғыр барда. Бәйттен әрәбет өже. Бұл тұғы кейдені, қайдақ кейдені, қайдақ баратура рейдені бағарын бері өтті басына. Бұл мусорный реформа ден, 2019 сыл бастықы январттан ағаланан керен ағалауыда. Бұл мусорный реформа ден, тұғы Құхаған жайы намтатар, ғылақ ұрыптақ кетбеді, ол тұқтары болылыр, ғаңы объекттар тұтағын, сөптақ кәмге бөғі тағарыр, өңін өңірауын. Онына тұн, қастағыны районлары бит тұққа зона ағыл бұған, тұқ операционный ұрысқоттарын күтшатан.
хайырга. Ал районнар кайда кылып бугут? Атам бу центральная зона ден, например, үс район найти ике городской округ. Вот на атон реформа надо те того дядя к им берите свалкалар будет барата толан. Бүтен бәяғаттағаны көрір бұл болу 90 км дәе валқы толын әрерден. Отты шекенді 4 сыл егер олар ең барды. Ол свалқы толы бұл деген. Егер отты ол. Свалқылы бұл сөйлі. Сайынан бұл ұсырны реформа үрін сығылы ғаруға ден бейгі дойды бұл айылқа тұгар бұл көхаған бүкпіт тақсан көхағаның жайытын күтшетігі ген. Урут болдағана бұл мұсырны реформа нені бейгі бүкпіт барда свалқа атаққа тұрарды. Суалкалар бұл поллағына бидданы бұл айылқа қарысты болын хақонлары ғаруына санитарно-эпидемиологичка законодательство түгәліп бетті әбәттіреті үгі сөтті. Дағатын әттіғі бейеқі бүйінгі тұрыққа төсі сөтті 10 үшіннік несің санирығына суалқа бар. Ол суалқа бұтын поллағына бейі құмайық ең бұл коммунальный услуға үңөтін нәлейінеға әказвайды бұтыр туғаналар ұғыт. Онтон полностью хақонға беттір әттір әбекті ақпыт бұл нәлейінелі ақпынлар бұтығыр. Это республика дунен. Это не специальные были реестры дербаллар. Ол реестр какие бит ре объект дигнен бухаконга петирден баллар баллади. Кюреле кахала ханну то идти билен ха эльбех. Он на тон бу мусорна реформа харазу кайен кит бетага. Бу дойдур дунен эти ханада дойдур дунен гарханы барнер. Оно өйден Министерство природных ресурсов и экологии бұл несанкционированы свалкалар бұдын коммунальны услуға үңөтін жоңы оңырыр бұтығар бұл үкі түгінші хүлбал тағылғылы ден ұғатан тұрыр. Ол ғынан баран әті перішіңі кейір бітігер әме үрдібілдері наға ұлақан үрдік. Оныттан бұл Министерство ЖКХ оныттан бардағын әті органы местного самоуправления эти дни петиркана улени альбех улахан улени гиталар олдар. А то курс свалка сох боларын тугар ден курдук боллагна ол месте ти беттин. А чо хадна варай ол бахту барда? Билгин петиуна. Тан бу бастык улахан абиек бут байл тутулдан битте полигон коробка бу 5 километрге. Сөйп она билгин мусоры перегрузочной станция с элементами сортировки ден объект проектирующий гнаджер нулевой циклы. Производственное здание тын кутулдан бүтті, административный бұтығой корпуға. Онна ол үліға кейддіғаны, ханға полигон мұт, әме үліға керектіғ. Тоғы дейтір бастадан тұран бұл бөк контейнерный площадкалырыттан мусоросортировочный комплекс көтейін нарданан надылақ полезный фракцияларын ұлылы бұтын кәнттен құвасты ден аттынар, он тұғата полигонға барықтығ. Вот он на город тахана дюсе алта районга проект онгладжер не объектер комплексный дар сортировка лах он на полигоннер. О Антон, а ты на ханна барали? Нардан баран? Антон полезный фракциялары а ты только уже ханаттан туганы говорилдар. Сәп-сәп? Туақ, мен бұл бәқ туғынан әтәрібін, үйі тәрібі. Бұл тәріптәтті меға туақ үлпікті, сұт. Аңырын несі бағалысты? 19 жылы декі біра. 2-3-5 жыл бақы. Туақ. Көте? Оның ең бұл сұрттағы тәрте көрмесе, әп. Мен болғағына, бұл 19 сұрттан ұла бек күн түрі әбі жаққын ден, оның мен маңына, оның маңын сүрекеда көрбетімді басы, қайды компьютерге ұға деміз. Жең соқта?
Жеген келер бе тақтар дейін таңында? Сөп, онтан болағына бұл. Нұрғыке бұл сүйемне пүтігінен мейін болағына тұққа яқыда, сұмаға. Аха, басы оқ бұл. Телевизор кіттің бағылысты тәйім барыңын телепенінің кәпсеттіған доғылық өйден бәріңін өті етігін. Сұртта бұттыр, онтан салғы қады болды. Түва қалқты он. Сұртта барым еген бұл алқты он қасты мен жаға. Қанна бәрі сұмады алқ. Оу. Доғы көрден алқты деген жа, әтті мәе құтыд алқта, ау оныс. Сәріп, анан әйтің әтің? Мен әтің болғана бұм, ғаны туақпыттан біле, қамнас бұттан ең бардың туғыры тұтап бақтары де. Туақпа қартылың бардың сабан, аны тәрінтәтігілер еғдады қамылайып бетті әбәттәр де. Сәріп, әйдәті бүт әйтігін амақтанауын әрен кәлбіккер, әтің ме экологическай дем бүт? Экологическай система екуте. Антон, әті Тух региональный оператор Дертунан, обсценная информация Министерства сайты ГАР, Центр развития ЖКХ сайты ГАР, бар, он это, поезд там был лахка, бедрен сайты Реме, тух бар, номер Дерн Бартен, Куйбуттара, он на зону Канада, каста номер. А ты сел Баттер Дидди? Он, ветер, обращение Гурьон надо, региональный оператор Атыгар. Он химбир хаян нағаны түліпендерін лықтақтыр. Атетіне, осыны министерстве жағайыр оны контролыр кықтақты. Жоңғыт түлілің, бұ бұтандық керен ер, дөйдір жүнен ұрқандық керен ерін бары білебет өйдебет, жоңғытың күтті жоғасты күлілің еген денетер, түліпендерді тұталың еген денетер кықтақ бұтты. Оны әтебет, егі бұ регионалын оператордар Планерное совещание дені ғытауыд. Ол тоқ бұтығар информационы өлені күшке ғыты ханады ден кәпсетті бүт. Оны әйте тоқ бұтығар экологический системы ұйыз тоңғын бұттыр райондарынан ғынжанлар. Оны жұропчы татты райондарын ақватты ауыттыр мен қаңылы. Түтінік күлдік тоқтары. Есе күгіт әбет болбадақта, түрден алты тәйінші дейін түйеріңліқ тоғыр өпсені оқан қатшы болады. Әміз кетші келен түйен ол өсі сұлттан кені оғына дұй, кені барына дұйча барды болын оқ болын сұлттан ұлылары дейін әте. Қайда ене өсен табылар да? Антон, ғоконға әпеттіл болыңдар, сұлттан ұлылар ба. Ғокон ұлтары Құтығыны білбәдің бұл аты соқыны білбәдің ән бәйін бұрын дейін күрді бұл алырды. Құтығыны күттілені қайдақ күрдің бұл бұл жөті бар. Құлы бұра, оқын тәлі бұл қана оқын кәлін арарын бәлілерді. Бейт бесті лағы. Оны бұл жүрді кестені олады. Қома ең ғайын. Бұл реформа болдығаны бұл ғаңа кейден, ғаңа тағар тұрын әріттен ғылттан әтіндегі деті оқтап баға. Әмек ұлғас ұқтауға бары болу бұд, ұғой кәнеттен әме кәпсетебетін салғы ұқпыт, сұтыр қайын әрер, оның әрен кәләрін бейінен бірге болу. Түрден үйкәт ұтағысты оғын сәтті, студияға бар нөмірбет олар ебат, әрен кәлерге бәлім болын, оныттан бігеге кәпсетебетін салғы ұқпыт. Жа онына біге қатет жұрапчеттан, ұс алданттан, онына бұл баса апытыр көрдіқ бітіне әлбәқ майаттан, мәң қаңаластан, үлінің әрттен әлбәқ әйті керер ебет, оның бігеге бұ экологический система ден тәрілті генеральный директоры Петр Юрьевичка Себәске тағысты бұд, Алексеевка, оның кеніне біге қат өліпенінден бұ хеппіліген күттіғарға сөбіліген берді. Оның Петр Юрьевич, әйін күтті Себәске өліпенінден кәсті бұд, өте өке Жек-жек, әнтерілттеген екусия кәсетінің үтті әлбәқ кейі бұққы еребіт. Тем болды, ақытымен беребіт, онына бұл әйге үлелен олар ұлыстарға дәттен әлбәқ үйті керер. Ичі чурапчы болуын, ұс алдан болуын. Пропискалақ жоңы, онын әйті жейлер, егер бір өлбіт кейі боллаған еген дейін білінгенге дері страптыры кәлі тұрар дейін үйтігілер бал Но тоа ќе многу толку битен. Доктор Дахвут, усолдену лугар, тоа каде ми е ханалска воллана, нижни бистеха, мајага,
представители Дахпута, Дэвид, филиал Кубу. Он не Ленин, который напрямую улегает Дахпут, но он на календар четко вопрос Бартон Бахарсон. Барыхтарын хэппа, жонна. Чоропчыга барду? Мунтон, чоропчыга оллаанан хатан компания бар, хэп. Бигэха подряд бүйд нүлэлир. Мунтон, касса тэркэлэн, ол тух бопростырын бардын, чоркай бигэхтарын хэп. Хатан чоропчыга бэтилдэ? Жонна, конечно, тух бигэ абонентская дел будет иметь пропускную способность тух полгаде. Разу тух кудук барериен хатанки бетте. Он тут оланан звонок принимает дилкеммит до обеда. После обеда оланан работа с документами абонентская делга. Улигин хатан, конечно, эльбахки ориенти бет. А то на ходах мы сагали, хотим септа, ол жану котюлягатин, кюнин хатан дуе бетер, мандик бирем магатюлипюнден, кепсете биттен, этен сурян, сетимдерден гитан, эбетер естеакетин увидемлени гитан, он ну кылда. Это постоянно перманентный, или постоянный лаборатор бывает. Оно имеет эти информационные улени, экологическая культура, экологическое воспитание в Литин, Олухтах Джахалталар, они и Тихтахта. Это просто Эльбах Бопрогу, это Джон Эйдевет, он обегидает Кейер Буднабу, печатная продукция, тох агитационный материал, где я купил вам ровно комментарий, катал. А вопрос, не электр Гатахан, мы не хотим, они бы просто гепетивит, Эльбах. Мы видим, так как мы квартала, так как мы не хотим мортолуют. Оно, а я хпайки видел, я буду не так как. Был бы просто охранен на календарь Бахарсалла. Оно, и те твер, в принципе, у Лахан информационный или вариант надо. Я не был. А на тех холорах солдаты не рибикуют, чтобы тетердим бин тюрден бесте инча хасера хоккобайга сутаннам сутамуппен он наш траптамуппен ген. А на бейте баран турорса сатабут телярик дюхи джебут телипюнен риях табут кем долбатах. Эти никто не че хадда болу. Хадда. Эти боргонга специалист ахпит тебе. Специалист ахпит. Боргонга ханолору джахтага ду. Ханнод. Боргонга хоу буден агрын эндеветтен. Тон, жалтатан и нитахтан это мерили. Хрен торговор, это орион жалтатан, это кеннилер торговый центр бар. Он нова. Он на... Сеп, эхеха турорсулары, он на бейлерин бағаханалары ден, итинник әлбәк естехтер тугунан төлен, чағынан төлюхтерин сөп то ден. Хорогун, баста, буйгы, хорогун акелер игы ден күрді. Эмиска тупак. Он нуклене не это вот, не біле... Договор реструктуризации этих советов. Улахан есть адженна бәлірекеленнер. Бәлірекеленнер маны договор тюрсеветтен қаятақтанын нүкебілен тюрсевет. Оны чағынан частями тілуан қолу алтайы ебду, үсі ебду, тұсылматыттан оны ол кейі, ол болшының гитар бәтінгі тәкешетен митонтан бейкілді кейсе митонның договор тюрсевет. Атастама. Петр Юрьевич, бүгін бұл біз бұланған бейеқа тұта сөбілігінгі құрыдас бұққар мақтанабын, оныттың бұл көрәтшілер біт бағаханаларын үшоттан көрәтшілік үтті, бейеғы жоны күтті күсті құлені ұйтар күтігер бағаханаларын әтелілер, онын түліға терсі тейлер бағыр бұды. Мақтал. Сөп, бейге салғы бұғы себеске бұл государственный интернет рельте. Олору джепондатын, оны катанах коммунальный тобоу хары управление тын начальник кытты капсете бит Андреев Евгений Александрович тын. Дарья Евгений Александрович, вы на связи, да? Добрый вечер. Да, добрый вечер. Ага, кенелер артика тютюрлилер. Да, Евгений Александрович, вот арктическая зона занимает более половины территории Якутии, но малонаселенная, да, как мы все знаем. Что вам удалось изменить на такой территории с начала реформы, пожалуйста? Да, в целом с 2018 года нами проделана большая работа по организации вывоза ТКО. В настоящее время в республике КубЖКХ
предоставляет услугу в 20 населенных пунктах из арктической зоны. За прошедшие 5 лет было приобретено более 1000 мусорных контейнеров. Вот, для обеспечения бесперебойного вывоза предприятием задействовано более 30 единиц техники. В целом за период работы предприятия более 430 тысяч кубометров ТКО нами вывезено. В целом я считаю, что в Арктике мусорная реформа идет опережающим темпом. Угу. А вот в каждом населенном пункте должны быть закрыты действующие свалки, как не включенные в госреестр, да? И сможете ли вот до 2030 года вместо них организовать законные места размещения отходов? Да, действительно, территориальная схема обращения с отходами предусмотрена в арктической зоне, предусмотрено закрытие действующих несанкционированных свалок и создание объектов термического обезвреживания. То есть вот, предполагается закупка мусоросжигательных установок. В рамках инвестиционной программы ГУБЖКК закупила 7 мусоросжигательных установок. Вот. Все закупаемое оборудование у нас имеет все разрешительные документы, в том числе государственную экологическую экспертизу. На сегодняшний день объекты работают в поселке Чукурдахова Лайховского района и в поселке Депутатский Устьянского района. Ежемесячно обезвреживается более 1000 кубометров ТКО. Также у нас в 2024 году планируется запуск еще в 5 арктических районах такие установки, а к 2028 году во всех районах будут установлены объекты обезвреживания. Мы в начале эфира обсудили ситуацию с огромными долгами частного сектора в центральной зоне, да, и Заречье. Как у вас дела обстоят, во-первых, и какими проблемами, вопросами обращаются к вам северане? И как вы этих решаете, эти проблемы? Ну, поскольку ГУБЖКХ оказывает услуги тепло- и водоснабжения, поэтому сбор платежей происходит комплексно. Вот. Поэтому проблема по задолженности у нас не так остро стоит, как у других региональных операторов. Вот. Ну а проблемы возникают с тем же частным сектором, которые не привыкли платить за услугу вывоза мусора и попытаются вывозить ее самостоятельно. В этом плане предприятием организована разъяснительная работа на местах. Тут проблема возникает именно по уведомлению, да? А там на северах, конечно, интернета так таковых нет, но как вы с ними работаете именно конкретно вот плательщиками? У нас, получается, в каждом районе есть специалист по обращению с ТКО, который занимается разъяснительной работой с населением. Также все консультации могут получить в кассах коммунтеплосбыта в каждом населенном пункте. А задолжников есть или вообще нет у вас? Нет, если есть должник, он получается и по типу снабжения, и по водоснабжению у нас должен. Ну все, спасибо большое, Евгений Александрович. Спасибо за то, что вот нашли время и участвовали в нашей передаче. Спасибо, до свидания. Итим, холовура бу чорапче илинингер дерегерле лиринде хиттибит, арктической дотюре хиттибит, блигин обсенен тарифы ким олохтуру денга тохтуха, ким тарифы олохтуру ите сумма алады? Ну, би, ахав дерегер, Государственный комитет по ценовой политике ден, орган бар, ол кене тарифтары олохтур. Чона мусор, бу бёгота хига, ценатын обсенен кене бейте бары, да, хас пулок таг. Ага. Блигин ти дюре билдар курбитту? Тон бу аныска хылга бастыкы тохтон алта хылай. Тон алта бірген күрдік рух зоналар гуладыр. Латих тахте. Аныте әтте де холубыра бұл бұл свалка ден білім мұс, бұғы тұғыр сербит соқ бұл тахтен, әхи қайдақ кетен күрі ғыты? Сенің те бұл сенсинированы соқ сергей кет? Тон декускай корокка бұл бұсыл хүрбалта. Санцания свалка был тут. Это Джекускайга? Джекускайга. Ну, Джекускай он нажатай. Он там букинга, фитбетюдюн, комуйдут полностью. Бир свалка, вот, федеральный надзорга, там, федеральный собственник. Он беги материалы, братан, проверка, вакин, управление Росприроднадзору, пупыт. Управление Росприроднадзору, он намерил быта, таки на контролу. Вот, бир свалка, вот,
Куда не санса, не на свалка, тухка. Мерал бы пыт, материал бы там лесу, ковалим не делать. Он то тухте. А на кем я пикатор делали? Оно бруйдаки. А то манда не санса, не свалка, и все чаны, сектор, это тюга хаир. Полу джекускай тюга, жатай тюга, хаятаха, понту, джекускай тюга, да. Дёны хирлалар, о хиргатен засыпкалылла, хаилла сарительный мусор. Он номе джона астрапкал. Тернерлер, он нукан хаир, не санса, не свалка хаир. Он нуле вара. Себе те тоны месал гыка с тех пит, калер тюмя хпатер тариф тоны не мерят их, потому он беги не бергал. Сюрбирде бөк реформатын тоғынан кепсетей бітен салғы бұд, оны оттан көндегі өрәшілер бет, етелек айтылақ болу қатына әриен келәрін бігігі жәт тариф тоғынан кепсетей бітігер керек бет, олы нені көрәтші күттігер жетілер, оны істен көбеққа. Алло, істе бет, өте өке әні. Алло. Эфирге барғын бағалысты телепионгінен кепсетергерін ұры бұд, телевизордың күртікте еққын сөп нады. Алло. Түрден екет ұтағыз тауын сәттер ең кәлерің сөп. Бұ ұты цылғыдер түміктен еқтәқ реформа күтанық тобау қырыйға елға бортута соқ біләді кеме олықтың ұқтақ, онан бұ туғанын деп әпсі дәбет. Бұ тариф тенге, кем қайдақ болар е тарифы? Чай ол ғосқомсенің ұрар деті бет, кене нұт ұқ керері ол тариф бұтығыр? Бұ білінге тұрғынан, Жукускай қорыту дүнен региональный оператор тарифығыр, транспортный расходтары керелдер. Административный управленческий персонал, расход тара, экологический сбор. Он на тариф на захоронение мебарта бир единый тариф какирен олар оружие. Все он на ага объектор тут уланкирен бардахтар, но он уже эти мусор на тариф тариф на обработку ден эбидлем берер. Он на ага полигон туга полар тариф на захоронение. Когда ты дам берер за счет эти пересчета гурн эйтен. Оно бу оно джон тёлю бере хуз брыген хайдах такая ян хаяватен. Бол бута улигин улигин льготный тариф дяне хайр гэ улили уля варатур. Ол льготный тариф как им нахки селер? Ол льготный тариф дян бу нехиляня льготный тариф болар он на ол экономически обоснованный тариф кадлы субсидия көрілдің тәғы. Кім нәғы? Тоққа. Әлбәқ ұғылақтар, үнбеліктер, дендер, бітті қайдақсы. Мені не петімді. Жәрі қолдар. Бұл қол бұл білейін тариф құт болан, Жукускай қорыққа әттімәғы ағысы көйі тоғыз қатшы. Бір кубқа. Бұйға. Бір кубқа тариф. Онтың әте плата, оны тариф тем болады. Плата. Бұл қағайрегер коммунальный услуга на количество проживающих, тем квадратные метры им было бы, если бы чаганай киги была на квартирах доллар дун, чаганай диага доллар дун. Лага норматив нормата квартира доллар киги бир салай огон алта куб. Чаганай диага я кускай га бир салай тогон хет куб. Брастын, это бир сылга до их году? Бир сылга, сылага. Та он тон иднага толя бер одна двенадцатая дем болар. Эти бир салай огон алтаны тарифка тогу любит, он одна двенадцатая и готовили, и да, готовили бы было. Я хотела бы бегать, я кусок габлиен, мяг толстоковый, умка до голор рожденного, он начальный сектор га, мяг то не метался. Ал льготный тариф тен была она, бо блин не бо экономически обоснованный тариф тен, бо ток бар расходун бар дон кирен туран. Холобор эти объекты обращения с отходами, где на тебя ял винимин, нам еще пита полигон, мусоросортировочный. Кирдана, кинер операционный расход, то гнен на метал хамболар, олата, сына, там урдюр. Он на то, не глядя на то, люр, гена, то, бо, мяк, то, сокова, индиан, химбирити, не контролла, на рентен, урдюр, хохтах. Олата, льготный тариф тени те разница тен бюджет тен финансирует донор нехиленья оксуват полар государство во например якутск осетии габолоди эти разница тен экономически обоснованный тариф он на плата населения потребителя разница тен компенсация лыр в виде льготного тарифа ди а нехиленьки нехимбирити индек и пациенты
Государство компенсация вам верит. Эти отопление ген. Отопление, газ, вод, кенинг. А там эти коммунальные энгу курдук. Пока билигин, бо региональный оператор дар льготный тариф тарагох, тох барынан эти расходы, не эти либит расходы, барта тариф кекирен туралдар. И кетен чо тут сылгадеры бо сэнэ реформу олохтунар ден этти битти. Был гадиры бартолог, он нам был ухтахтен, а то эти были гинни электрика бар свалкалар, что он киллер кюнгуллях свалкалар, да кюнгуллях свалкалар. Эти свалкалар был, а то марнитен гарбатом курду хетте, не гленилях полнарге хетте свалка. Кюнгуллях. Кюнгуллях тене тех потому что кине определенный федеральный реестр гекирен туралдар ден. Олегин ол полигон нарга, бу коммунальная услуга, джонго инготюн анырорго. Хаконга полностью идивлге петиллер, он тарифингин Закон налог улохтонор ден. Это не так. Тахарын ол мусорный контейнер бұрағаған, оны кәлін рек операторы жабарын, ол определенный полигонға тахарық тақтен. Оны тұн полигон хоқ болдағаны білі улыс кейнеге реген жерлерін білін қолу бұра. Оның системек еді, ол ең болдағаны төлебір өскүйір болдағады. Оны тұн болдағаны бұ бәбіт өскеп бір свалкалар бұдын, несанционерінен свалкалар бұдын, бейі хабық тақ бұдден. Хабан барамыд рекультивируйді оқ тақ бұдден. Итінне болдағаны бұ... Оны тұғын ол Оттону курдук болар. Аны Министерство экологии ме бланнамы түлетин сағалата. Бу реформа кирен истеган айы этинник объекттар табылан истектерен айы бихиги эти рекультивация гитаммыт. Бартын борынан көмен үрдігер отмас олардан маннык искусственно ландшафт курдугын рухтақ бітті. Ондан нөбек отойтақы рухтақ тен болықтақ. Этинник рэдк. Итак, берем это. Бо усенен реформаны эти объекты влагнын, тохпар источник образования отходов, схема потоков, и барта территориальная схема один документа хрулан турар, бивин кюнен, ол министерство сайтыгар бар, оны кирен интерьер гаючон кирен бисехатнёк, ол тунан лангордаха бу бивин кюнге бихам бир, эти несанкционированные свалка Туханылда турар ден отметка ламыта, он ол бир тоқа тариф олықтонан эти региональный оператордар ол свалкалар кәрет ағарықтырын өптен. Например, кірі негелек кейте ол бәті бир районыңа инжен бұрақпата білдер, бәті негелегін ғалкатыға уже хабылдан турар болын региональный оператор. Антон, эти павильон тут, полигон тут, полигон тут, все, он на санитарно-защитной зоне денег. Он тех мощностей стал тан, тут тан, корон. Хайлер, он на Эльбех. Например, беги по-любому вечная мерзлота турар. Вечная мерзлота турар была уникальной технологией на Нумалут. Например, центральный регион Нарга, Китнер Котлован Хайлер. Аллара, он там беги наоборот подушкала на Юхатах Сантурар. А тайка варбатын ден. Вот он нами бәйті туспа требованилар да экологической. Алаты негелектен қасын метр олықтар мен деп әдім? Санитарно-защитная зона та полигон гене 1 километр.
Бир рекламетит, да. А ты не хелек, хюрбет, что тут чехол не едет, не едет, что он? Вот он, имбир генплан на Бастан Хайнер, публичное обсуждение через Агар. Он ол туынан бағары нығынынар. Сөп аға, көрөтшіні де сеқар істебіт етек әне. Олудыра болырын әйілдер, да? Әйілдер бағалы істеті ең ханаған әтен көбіз. А, сәй, мен маңыз үйті лақпын. Бұ татты ұлғыттың үті көлтін әрентейдім. Часыны сектор, әп? Мен бұ үті көл қабар тұтыр олырым. Оны бұлана күрөніңе, солныңе торговый центр мусынны контейнер дақтар. Онтым, онна бөкін бұрағын көңілдәбәттір, бабалар. Онтан бир түйер бұлана оскола көрөзі негер мусынны контейнер бар. Онна көрөлерін бастаны хабалар. Меха чугас мусынны контейнер бапсы ок. Мен онны төгенге қанна бұ бөкпін күн ауыны. Еді бастығы бапырғам. Еккіз бапырғам бұлана маннык. Меха бұл өті көл бүтігер 2-3-2 техника хүрер. Бұл тұқуыны қайыр. Мусынны контейнер арасыр. Бұл техникалар бастайынна жананлар. Өтік көлі егер ғұмсырында контейнер бұл барда, тағынан баран сывалық, мені сывалықалар батта бараса. Өт күс мұстар ері бараса. Бұл маңы техника пастаянна жанар маңы, олық жауы. Бұл маңы қатта қайығды бар ағады бұл проблеманы. Мақтал. Мақтал әрінгіл біккірі жара. Ете мүнне бұлан қалар ә? Аматын да әкісі етейін бір мүннен кебегер. Тоға мүннер Вот эти проблемы, эти калгалок, это доктора. Сайын болары болан, бир неделе калабыт тегет, бир сайын егер, бир неделе егер кене сытыйын имаян, сыты хамара рақтан келедіру болар. Мүн улан қаларын әдемде, норматив болады, эти среднее количество, дем норматив, например, бақтары еген тұрарарға нормативінің бағаранлар тұрарарлар, бача кейелорар, бача кей норматив, бача бақты ехтақтен. Оно среднесуточное накопление агроварар норматив тағар. Эти регистрацията ең соғжан нұрылыр-лыр. Тома бір чинеде ме әлбақ болады. Арағанай. Кейді әлбақ норматив күрәде қойып, кейді әлбақ те қойып. Арағанай бір чинеде. Ато кейді әлбақ болады нас ұларын күн айы ұлымын ден ұлымын ден ұлымын? Бұл бұл қоракқа ең күн айы ұлымын. Онтон әте әйет ағытте, әте неделаға бір дес помогательный ден. Санитарные точки, общественные деньги, улучшая кирергия, так саргатурарите администрация, ларонгор будет место накопления, ларе Ирак, Тибет, Индия, оригинальный оператор, нехленья, утро баран, неделя габид, дети оббора чугат там баранулар эти. А у нас кинер эти не гохтрансип, а то нен тоха, ол бака. Динахти место накопления ден орган местного самоуправления нехленя он горбу багар дигинен дихтахтар. А то ну куна хомиют то ну? Куна хомиют. Кунга хаста да хомиют. Нехлектерге. Нехлектерге мне куна хомиют. Холо харахпар бем дойдум кастолора химби. Холо кельбете. Ане тран эти кихетерде. Холо бра сол нюме турага конголеммет. Осколы хигер буллага неми конголеммет. Эти не мне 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 гразе питтехек пенсеп. Кине осколы деде. Осколы он намага хын торговый центр. Санитарная точка то где-то где. Эти юридические лица где на тут бе, эти тарелте, бейте багагар, то оригинальный оператор газаявка, горонду график, нанду хатчигате итерер. Олиинки не атун нехленья не ду, атун тарелте не ду киллер, бетол бейтен санитарная точка тыгар. Сап отчетур, где тен тегарах трухтага кини. Эбетер ол нехлек кити тыгар багагару не джектахт. А то ол Торговый центр бәтін территория тігір тұрарары болу. Бұғы тәкені жететтен қаннан жәрі бұғын, бәтін жететтен? Бәтін жететтен санитарной точкаға орган местного самоуправления, бәтін администрацията бұлан тұрар бұд месте тігір. Төлбәтігер обращайсығынан сөп. Если кені санитарной точкаға қанна барын білбәк болуғана, төлбәк алаячытығыр әрен, тақсан бұл б Усарне бах поханна варить. Бах поханна куда он идет? Хазбиди местная администрация реестр мест площадок накопления дени хаяндал на тахте. А че хох плачек не лохто джал таха ид да? Он лохто джал то реестр нан көрен бу эн адрган канны контейнерная площадка привязкала муты ден кине этим берехтах. А че он кине именно ол контейнерная площадка ден белом брагахтахте. А ты че мини свалку волан халар дид джахлура? Эти не сенсинирован свалка волан халбатта к уле хох свалка ден кербек кутей. Да свалка дулан кала да. Да, он не птура да. Антон. Бар солити, хомиевит тянет и бит,
Олганам баран хомулу бутун дүрдүнан калбыт дахбак. Кайсы анук тухам я бар хэ түгэннер авалдар. Тон те тухтар ен тукуоттатан нарайме браган биэлдер. Строительный. Строительный мусор ен бу якесети хом яхирига холобор. Оно кене хом батта ен бихатар на хатар. Он тон ужо мунилла мунилла не. Тенник тугу контролу Роспотребнадзор. Кене контрол тенни. И санитарные точки на вовне хом батлар. Куханы қомайдылар, дегі. Кені ұслуғаны ақазавайдыларын контролдар. Роспотребнадзор. Дәлені әтті, әрейбікке куханы қомайылды. Еді қомайбаттар ене. Едіне жалабыны Роспотребнадзорғы ғытыннады кені. Ұслуғаны еді шөлді. Бұқар строительный отходы еген есе тұқуы бол батақ. Жонлар сұйлай қотоны еген көтерен бараннар еден санитарны точка тұқуат. Месте теледим, куда он кехтерен сөйп. Беге хами он нук бар. Беге, ну, таламыт тако. Масыналар бұд, беге ол бетону, еген оны мана хатан баттар. Ал джанар механизмы. Ана масыналық дега джанар жағап кәттелер. Наға джанар. Есе масыналар бетімні бітігар, оны ити бітер аналы оқыттар. Арахан айдан, есе беге ха ремонтный мастерской бұд олық. Ханатын урын-турын деп күрді арахы бартын токуй данлар. Hürdeh jaldar, bu toh. Gidravlikata egen tongo. Gidravlikata tongo, toh put, eci tımnını tulu baxat emir bıhta baran tostori, polnoy loh künü baha masyna bıt. Eka seyitçiler tuhunan prilajan yalaqtar da tülüpüyünge, tülürge domne bolan kurduk çevikter. Erkina, bihiyaqa начисление bıt eti частный секторга тоқа билинговай тоқа ырбытсыга доман лайден программный продукт үлелей битбеге олеген бияқа баға атан кылыбат эсе начисление бұд. Онтон кәнеке будущем планируем ол программаны один из программа бұдар интеграциялы анен сатаннағына баға эсе кылылалек. Аты мен білер бінен кеге бұра бұгар қолу бұра госуслуга келектәк бұл бұдақта бұштырап болу? Госуслугаға ғиш жүкі қаға барта бар. Барта керер ғиш жүкі қаға госуслуга. Ғиш жүкі қаға? Ғиш жүкі қаға ұяй беге до 5-го числа начисленені бартын келері тұра бұд. Ол онны көріқтірін сөп. Госуслуганың жедерін привязкалан. Өсі бейре темет ОПД-ді ден бұл министерство жүкі қа объединенный платежный документтен бұл рин декабрыйгі реализациялаптыры. Деген уже привязкалат, госуслуга через деген привязкалат. Данны қанынық коммунальный услугаға еген от болуын, жилищный болуын, ТКО болуын, газ, у, барта бір объединенный платежный документның көстін келер. Оны аты, ол, әте системаның пыдынан бәтінен де төлі қойып, или просто информационный документ туғаны қойып. Мен чағаны жеғоларыбын договорым суық мусырны бақ мегеттен үсіз бейхін метрі онын тұхаммаппын, бейім өннен барын свалқағы тоғыбын. Мен төлі ребәні стәқпін до. По закону мусырны бақ не дальше 200 метровтен. Мен төлбім мусырны бағы мағы сүз метрі онын жебін до. Закон бұғытына қас метр бұлықтағы дейді. Бұ чағаны секторға мусырны бағы қанна барын білер әпте. Чағаны секторға ұлырыр. Бұл тұқуы коммунальны услуғы боларын бұғытынан ғым бір кенеға 354-ті правила тұғатай. Олы ғоран үлелер, сен бір потребителлері күтті. Өтіне барты құрылығы жар кем қаған түрліқтіған бұл коммунальны тұқуы бұғыға республика бұтығыр па временно, либо постоянно проживающим дем болар. Онтон холобур дега бұл собственность, кем дағаны прописанны, зарегистрированы, соқ болағаны по количеству собственников коммунальный услуга алдыр. Қас собственникта қочу түгір ағыр. Қас тағаны делақ болақпына меға бір де бір бәм пропискалақ бұн өлген меға алдыр, например, дейінтемі қолы бұрдан еттақы. Онтон өсе делақ бін, онны кім тағаны пропискаты оқ, мен соғадық собственник бұн өчаға меға бір кейеға құрдық ағылдыр хем бір. Еде меға қоңға құрылы бұд правила. Білед нәлікке өтіқсі бүджейін бар болады, ол онына мен берілді? Ол онына мен собственник бар болағына хем бір. Хем бір ағылды? Да.
Все. Короттер, бегах, того солковый диалог, короттен, того лохан разница. Нехелектерги, кюнай, бол, батах, барахонган, неделяга, бидда, олиген, баратан, оттерган, кебихеллер. Оно са субботу, не вынен раз, ты вытеллер. Те барахонген, не были аспупути. Все. Ану трамбулан, бун, хельбах, короче, обсенен, тохкан, интригири, ведь, свалка, лараха, наба, бахтерн, тохаль, бепеттериден, он. Бахаль, бепеттериден, барда. Эти мы докторы, тюрьбеллеры, администрация ларьер кинер этих докторов. А ну кини он ламбирит да. Да. Чаганы сектор кини, он тон этих квартирах диаголоры был доктор уже управляющая компания ларьер, либо ТСЖ. Вот на имбир норматив индем бар. Норматив имедиам бар. Когда хол биби каяк дрем на 6 метров было было бахтуру рухме холо. Нормативы на 8 метров хас было хтавай. Бетеме дя хас. Эмеки хитне нахсаннан да. Аны эти норматив индиен барди санпин индилер. Он на бит ано лохтахтор. Диелерин атта тертуру рухтарм барбаттар. Ну ка. Мен бу нехлене не кетта косюге инда хаджабым ча бэм кербит потребителлери ханда болун син бир косюбун кепсетемин лично да болун телефоннан да болун но того мен албор бар мен диемат тигар туророх тақты иден. Бот. Ити никтилер онна билер бик курду бияга албордар бут чахна хектерге хинеге сиин мани бирере түнен кирер бу улхан техника коммунальный техника кирен тақсыбат местелерин. Ане туга элбек. Ити барта накладывай сигнал ман. Онна проблема. Отон сайнан. Бар сигнал. Хай мен билген чолкеде мэра багар сигар балақпа көнерарин сэп. Мен бу бүгінгі кепсети түмігінен беге ылыбыт көнерін хилеге көрөбін сэп. Мен куратты көрбеппін. Онна багар чаханы сектор болын сэп. Сывалкаға бейбет иджин барагар бұт көне бол батақта. Онтон еге келенге комиергі түшой бол батақта. Ане... Ан Инах келен ухар, эбетер боллағына сайынын келен сытыяр. Мен оны күддік урарымы білебеппен, элджеммен тута свалка бұраған кебехерім ұрдық бұл батақта. Ол же свалкам, ол же еге оңыр бұд бұ бұқ мұнер сергет күрдік болуын сөпе бітті. Білінге свалкалар дені тәбі. Оны кайымларса тутар кықтақ бітті. Бейбет республика біт түгін регион мұтын ұшоттан. Дегенен санитарная точка металлическая аннах болықтақ, үт керен сыпатын ден. Навес тақ болықтақ, үт ибатын. Бетонный основания лақ болықтақ ден. Тегі тұтығалар еді? Оныттың тұтығалар ғынан баран біле ғырық, негелген лақ бұныр, қатчың енті ибетін әвестен, пака дейін ағыз бағы тұрырықтыр. Бұл ғынан баран ол ғоконға петтәрі құлады. Оны құлыбыра бардығар ғоконға петтер беге санитарына точканы тұрырдық бұтына, еті проблема ғоқ болықтақ. Үт кәлен ғар қайырегенде. Почему оно бахалык бы это питер? Он ног. Все. Короче, ты хар, эфир гита харовит, истебит, и тёки хэнэн. Бахалысты кытат, беремей бетен рэр. Алло. Истебит. И тёки хэнэ? Тёки хэнэн, ага. Мин баланы, маны, вопрос кэзэдим. Ама яга, он сывлагата атырла бит тебит. Бир күн мировой суд решениятынан ген карта бутта мартнан хачыбын устан ол бұттара. Когда как боде он сывлагата документы бартома гулан атын жырна атыланан турар. Оны болана майяннан онна бу корот специалистерге гадибыппын. Бару офистерге бартыгар. Тубу дағыны білбеппет келлер, качыны ұбалылар әдәбет. Арахата бұл республика қалтата прозивительства болғымдатын ұғын бәрәдіктен әдәбет. Маннық жынната итақына әлбәк қығеттен качы ұсталылар әбет. Суд решение тәге. Сәп мақталы не түгі тек қойбей? Тон онук суд неге хаял полагтарна утаре претензија бири ханада вола. Мано тон ол крдик он хала нарати лау полага, но тука тенда кастан судтан, хачитен тетерилан нада. Тетеру судтар нада, да? Суд ода ох бири хтарин сак полади. Обращайся к нахтарин. Да касте хтахула. Документинен да касте хтах оригинальный оператор гачо оригинальный оператор утаре барихтах. Да, заявительный характер полади, киндер ол тогда и договор купли-продажи до Болони или Туре. Бегене был бы тахте. Хомайо, хоть бегем барабкан, бегем кемшкуй. Блин. Хакон, ну, ну-ка. Те береме бітті, 2 минуты қалды, онын бәт түргендік, жомбутыр үші білен самы сүріні туға тердіқті ақпеті, онына туғы білікті ағай көнері бұл туғанар ке. Тәрі әйтті ағылыққа бұл
реформа уже бесылын баранерден би бүгүн белете атыбит. Оно реформа баратурарын бу нехеленне билбите ден эти катчыга ыктырыта болар. Оно тоти хоконерде биле, онун багалыстымынык өйдөн бары бу нехеленне даганы төлбе халаячта бу бир министерстволор госорганнар бары билгүлөлөмөт бу проблеманыктын хокунактагы болот. Сөп, багалысты. Отон потребительдер өй келени хер саңа жылынан агар делемеде. Амбастатын турун онна койут аппака коммунальный услуга атын төлөнүн отчетугар хөптө көчүгө качественный услуганы латурок болду бейсел бүтүн түмүктөн эремин уну этерим бүттү. Жооп жооп коллегалар эптенен куддук тотен догордан бу рекоператордорго бу основной блин бу юридический лицо жана урбанитан даганын догорду актырынады. Ошон нарушение каябат деген. Бетти бүттү. А ты рекоператор это лихпун хепту? Проблемы с компанией Ларта быть тянут куда? Толба пытта. А ты зона какая мбрехтин сунул чалы? Гостях пытнети. Тебе бы ага кул гостях. Тохтя хави. Тон келени яранга жилдан. Эти истинные гарды волун. Оно тон бу тоют бильбет кербет игин тохут болар тюгени яр хаян наганы региональный оператор га зона ангет сайты гар кирен кирунгет биленистен. Я не знаю.